शुक्लांबरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। वागर्थाविव सम्पृक्तौ वागर्थ प्रतिपत्तये जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ। ओम शांति शांति शांति। Unmute Sharada. Yeah. Mute Sharada. It's not a nice color. Sajeev Mohdaya, you can repeat after me. Ayivuna Ruluk Yeong Ayouch Ayavarat Lan Nyamangananam Jabai Ghadadash Jabagadash Khapa Chatatau Kapai Shashasar Hal Iti Maheshwarani Sutrani अस्तु। अद्य पुनः एकवारं सर्गसन्धेः समावलोकनं कृत्वा अनन्तरं क्रियापदानाम् अनेके लकाराणां रूपाणि सन्ति। लट् लृट् लङ् लोट् इत्यादि चतुर्णां लकाराणाम् अभ्यासान् अपि कर्तुम् इच्छामः। अस्तु। विसर्गसन्धिः विसर्गसन्धिः अस्तु। प्रथमं किं? विसर्गस्य पूर्वम् अकारः, परवर्णः अकारः अपि शिवोहं सन्धिः। अनन्तरं अकारं विहाय अन्ये स्वराः यदि पूर्ववर्णः अस्ति, क्षम्यतां परवर्णः अस्ति तर्हि, यदि पूर्ववर्णः अकारः अस्ति तर्हि
अर्जुनः उवाच अर्जुन उवाच सन्धि आ इ ई उ ऊ ए ऐ ओ औ आ औ प्रत्याहारः कः कः प्रत्याहारः आ इच आ आच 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 आच् वा इच् वा आच आ इच आत and आ इच विहाय दीर्घ आ विहाय ह्रस्व आ विहाय प्रत्यय प्रत्याहारः कः आच आच अत्र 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 यद्यपि अत्र अकारः अवर्णः अस्ति इत्युक्ते अकारः आकारः अत्र निर्दिश्यते निर्दिश्येते द्वौ द्वौ अक्षरौ निर्दिश्यते अत्र अकारः आकारः इकारः ईकारः इत्यादि यद्यपि तथा अस्ति तथापि अत्र अच् एव वक्तव्यम् आच् इति न वक्तव्यम् आच् इति प्रत्याहारः नास्ति अच् एव अस्ति इच् एव अस्ति उच् एव अस्ति ऊच् इति प्रत्याहारः नास्ति अतः आ आत् अनन्तरम् इच इच् आत् इच् आत् इच् हाथ इच आत् I'm going to just say इच् इच् अस्तु अनन्तरं यदि विसर्गस्य परवर्णः मृदुव्यञ्जनम् अस्ति मृदुव्यञ्जनं किम् अत्र हल हल् हल् वा हश हश् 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 एव अत्र मृदुव्यञ्जनम् अत्र पश्यतु साफ्ट् कान्सोनेण्ट्स् हश् अनन्तरं ख ख इति कठोरव्यञ्जनमस्ति अतः तत्र आरभ्य कठोरव्यञ्जनानि अतः अत्र हश् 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 अस्तु हश् इति somebody has to mute there is some noise coming somebody is cooking अस्तु सो अत्र पूर्ववर्णः अकारः परवर्णः मृदुव्यञ्जनं हश् हश् वर्णः अस्ति चेत् तत्र उकारादेशः नमो नमः सन्ति अत्र लोपसन्धिः अत्रापि उकारादेशः सन्ति पूर्वरूपसन्धिः शिवोऽहं सन्ति अनन्तरं गुणसन्धिः अपि भवति गुणसन्धिः अपि उकारादेशः गुणसन्धिः पूर्वरूपसन्धिः विसर्गस्य पूर्ववर्णः आकारः अस्ति चेत् परवर्णः अच् हश् अच् हश् इत्युक्ते किम् अच् प्लस् हश् Vyanjanani and swara. vowels swara. सत्यं तत्र अच् स्वराः हश् इति मृदुव्यञ्जनानि मृदुव्यञ्जनानि अतः Ach would be
अश् अश् अच् अश् हश् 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 किल पश्यामः अश् इन्फर्मेशन् अश् आरभ्य आरभ्य अत्र अत्र स्वराः समाप्ताः अनन्तरम् अत्र मृदुव्यञ्जनं ह य वरट् इत्यादि तत्र श पर्यन्तम् अतः अश् इति प्रत्याहारः अत्र एते अश्य अक्षराणि हश् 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 मास्तु अश् इति क्षम्यताम् अश् सम्यक् अनन्तरं तत्र गुणागुणेषु सन्धिः विसर्गस्य लोपः भवति अनन्तरं यदि विसर्गस्य पूर्ववर्णः इकारः आरभ्य औकारः पर्यन्तम् इत्युक्ते किम् इच् अत्र प्रत्याहारः किम् इच् इच् प्रत्याहारः इच् प्रत्याहारः इच् इच् प्रत्याहारः परवर्णः यदि अश् अस्ति तर्हि गुरुब्रह्मा सन्धिः वर्तते विसर्गस्य रेफादेशः अनन्तरं कठोरव्यञ्जनानि यदि परवर्णानि भवन्ति तर्हि किम् तर्हि सकार सकार यदि परवर्णः पर छ छ शकारः अस्ति ठ ठ श त थ सकारः तर्हि सकारादेशः सकारस्य पुनः शकारादेशः भवति यदि परवर्णः तालव्यः अस्ति वा दन्तव्य परवर्णः मूर्धन्यः अस्ति वा दन्तव्य अस्ति दन्तः यदि परवर्णः दन्तः अस्ति तर्हि सकारादेशः एव यथा रामश्च रामष्टीकते नमस्ते अनन्तरं जिह्वामूलीये सन्धिः अस्ति यदि विसर्गस्य परवर्णः ककारः वा खकारः अस्ति पूर्ववर्णः यद्यपि स्वरः कोऽपि स्वरः अस्ति तथा जिह्वामूलीये सन्धिः विपर्ययेन विकल्पेन भवति बालः करोति बालः करोति द्वौ अपि साधु सो तत्र वक्ता वक्तुः इच्छा का इति तत्र प्रश्नः व्हाट डस् द स्पीकर व्हाट डस् द राइटर वांट टू से विवक्षा किं विवक्षा का इति तत्र प्रश्नः डिपेंडिंग ऑन विवक्षा व्हाटएवर द पर्सन वांट्स टू राइट अस्तु यदि परवर्णः पकारः वा फकारः अस्ति चेत् पुनः पुनः विसर्गस्य उपद्मानीय आदेशः भवति उपद्मानीय सन्धि इति नाम तदपि विकल्पेन भवति पुनः पुनः वा पुनः पुनः इति एते विसर्गसन्धयः वयं दृष्टवन्तः इदानीम् अन्यः एकः सन्धिः अस्ति पश्यतु अत्र यदि पूर्वशब्दः सः वा एषः अस्ति सः एषः अत्र उत्सर्गः एक्सेप्शन जस्ट एन एक्सेप्शन फॉर सः एंड एषः परवर्णः अकारः अस्ति चेत् शिवोऽहं सन्धि एव सः अहं सोऽहं शिवोऽहं सन्धि यथा अत्र आसीत् तथैव तत्र आसीत् तथैव अत्रापि अनन्तरं पश्यतु सर्वत्र विसर्गस्य लोपः एव सर्वत्र विसर्गस्य लोपः यदि परवर्णः अकारं विहाय कोऽपि स्वरः अस्ति वा कोऽपि व्यञ्जनम् अस्ति वा तदा विसर्गस्य लोपः भवति सः एव अत्र सः एव इति अत्र लोपसन्धिः इति दृष्टवन्तः वयम् अर्जुनः उवाच तथैव अत्रापि सः एव विसर्गस्य लोपः भवति स एव
तत्तु जानीमः किन्तु अत्र पश्यतु नमः नमः इति अत्र उकारादेशः अनन्तरं गुणसन्धिः भवति अत्र स्वघोषः मास्तु घ इति मृदुव्यञ्जनमेव किल घ इति किं मृदुव्यञ्जनं वा कठोरव्यञ्जनं वा मृदुव्यञ्जनं मृदुव्यञ्जनं कठोरव्यञ्जनं वा घ मृदुव्यञ्जनं संशयः अस्ति वा न मृदुव्यञ्जनम् अस्ति मृदुव्यञ्जनम् एतत्तु प्रवेशः कक्षा नास्ति परिचयः इति लता इति कक्षायां वयं भवामः घ इति मृदुव्यञ्जनम् अतः अत्रापि सः घोषः सघोषः पश्यतु अत्र सः शब्दः सशब्दः सः पुरुषः सपुरुषः येष पुरुषः येष शब्दः येष घोषः इत्यादि इत्यादि पश्यतु अत्र स एव स एव स एवायं मया तेद्य योगः प्रोक्तः पुरातनः भक्तोऽसि मे सखा चेति रहस्यं ह्येतदुत्तमम् चित्रं दृश्यते वा आं दृश्यते इदानीं सम्यक् पश्यतु अत्र स एवायं भगवान् श्रीकृष्णः तृतीये अध्याये वदति स एवायं मया तेद्य योगः प्रोक्तः पुरातनः भक्तोऽसि मे सखा चेति रहस्यं ह्येतदुत्तमम् हे अर्जुन भवान् तु मम भक्तः अस्ति अतः अहम् एकं रहस्यं भवते वक्तुमिच्छामि इति चतुर्थे अध्याये तृतीये मास्तु चतुर्थे स एव अयम् पश्यतु अत्र सः एव स एव अन्ये सन्देहः सन्ति वा अत्र एवायम् एव अयं सवर्णदीर्घसन्धि अनन्तरं तेद्य ते अद्य पूर्वरूपसन्धि अनन्तरं भक्तोऽसि भक्तः असि भक्तः असि सन्धेः नाम शिवोऽहं सन्ति शिवोऽहं सन्धि सम्यक् अनन्तरं चेति हि एतद् उत्तमं ह्येतदुत्तमं चेति इति चेति गुणसन्धि गुणसन्धि सम्यक् ह्येतदुत्तमं हि एतद् उत्तमं यण्सन्धि सम्यक् अत्र एतद् उत्तमम् इति तत्र प्रायः तत्र तु कुत्र सन्धि नास्ति किल सन्धि अस्ति वा नास्ति एतत् उत्तमम् अस्तु एतत् changes to the, right? प्रातिपदिकं किं तत्र एतत् एतद् दकारः वा तकारः वा दकार दकार अत्र शब्दः कः व्हाट इज द वर्ड हियर एतत् वा एतद् वा एतत् संशयः अस्ति वा एतत्
प्रातिपदिकम शब्दः would be एतत्. एतद् प्रातिपदिकम. शब्दः would be एतत्. प्रथमा विभक्ति एतत्. तत् तत् एतत् खलु. तो एतत् प्लस उत्तमम्. अत्र तु हल् सन्धि इति भवति. सो तकारस्य उकारस्य तकारः दकारः भवति. खर् इति the hard will become soft. गृहकार्ये श्लोके 2 or 3 of them were like this. अनन्तरं पठामः. So this is हल् सन्धि. Okay. अस्तु. अनन्तरं किं? सघोषः 190. सघोषोदात्तराष्ट्राणाम्. First chapter. सघोषो धार्तराष्ट्राणां. तदेव. सघोषो धार्तराष्ट्राणां हृदयानित्यधारयत् नभश्च पृथिवीं चैव तुमुलो गरुनादयन्. भानु अस्ति वा तत्र? अस्मि महोदय. क्षम्यतां विलम्बेन मया आगता. चिन्ता मास्तु. के सन्देहः सन्ति तत्र? सः घोषः सः घोषः. सम्यक्. घोषो धार्तराष्ट्राणां नमो नमः सन्धि. नमो नमः सन्धि. सम्यक्. हृदयानि व्यधारयत् नमः च नमश्च. नभश्च. क्षम्यतां नभश्च नभः च. न जानामि. सकारादेश. सकारादेश. परवर्णः चकारः अस्ति. अतः तत्र सकारादेशसन्धिः. अस्तु. सकारादेशानन्तरं शकारादेशः. पृथ्वीं च एव चैव गुणसन्धि. वृद्धिसन्धि. वृद्धिसन्धि मास्तु. गुणसन्धि ओन्ली राइट. गुणसन्धि. च एव. गुणसन्धि कथम्? I A becomes I. वृद्धिसन्धि नास्ति वा? गुणसन्धि वृद्धिः अपि अस्ति खलु. वृद्धि. च एव चैव. वृद्धि वा गुण वा? वृद्धि. तुमुलो व्यनुनादयन्. तुमुलः व्यनुनादयन्. परवर्णः मृदुव्यञ्जनं. अतः नमो नमः सन्ति. सम्यक्. अस्तु. तथैव सशब्दस्तुमुलो भवत् इति तत्र अस्ति. सः पुरुषः. कथं स पुरुषः पार्थ अस्ति खलु. कं घातयति हन्तिकम्. पश्यामः. ययेनं वेत्ति हन्तारं यश्चैनं मन्यते हतम् उभौ तौ न विजानीतः नायं हन्ति न हन्यते. मोहिनी.
enam, yaha enam. So followed by a swara would be lopaha. Like Arjuna Uvacha. Arjuna Uvacha. Samyak. Yaha enam vetti hantaram. Yaha cha enam. Yaha cha would be the paravarna is cha, so it will be sakaradesha. So yash cha enam. Cha enam would be vriddhi sandhi. Cha enam become chainam. Manyate hatam. Ubhau tau. Na tau na vijanito. Na ayam. Nayam. That would be savarna dirgha sandhi. Nayam hanti na hanyate. Vijanito. Vijanitaha. Oh yeah, vijanitaha. Vijanit na, and that would be na would be mridu vyanjana, so it would be like namo namaha. Namo namaha. Samyak. तथैव अत्र एषः अपि तथैव एव वर्तते विसर्गलोपः सर्वत्र सर्वत्र अत्र अकारः परवर्णः यदि नास्ति चेत् विसर्गलोपः अस्तु सम्यक् एतत् विसर्गसन्धिः अस्ति सिंहावलोकनमेव वयं जानीमः अस्तु इदानीं एकां कथां पठामः मम सङ्गणकचित्रं दृश्यते वा दृश्यते अत्र कथां पठामः कः इदानीम् अग्रे सजीव महोदय कुरुभक्तः उपमन्युः उपमन्युः ऋषेः धौम्यस्य अन्त्यतमः शिष्यः अवर्तत अन्यतमः अन्यतमः शिष्यः अवर्तत अत्र पश्यतु अत्र वाक्यस्य अर्थः कः उपमन्यु ऋषेः धौम्यस्य अन्यतमः शिष्यः अवर्तत उपमन्युः ऋषेः धौम्यस्य धौम्यस्य ऋषेः उपमन्युः अन्यतमः शिष्यः अवर्तत सो धौम्य ऋषिस् अन्यतमः इत्युक्ते one of many Upamanyu was one of the disciples of Dhaumya Rishi. Was one of the disciples of Dhaumya Rishi. उत्तमम् अत्र अवर्तत तस्य शब्दस्य विवरणं किम् वर्तते आत्मनेपदी वर्तते शब्दस्य भूतकालं वृत् इति धातु वृत् धातु आत्मनेपदी शब्दस्य past tense भूतकालं लङ् लकार प्रथमपुरुषः एकवचनं प्रथम लङ् लकार रूपाणि कानि सर्वाणि नवरूपाणि लङ् लकारे वर्तते वर्तेते वर्तन्ते
वर्तसे, वर्तेथे, वर्तद्वे. Oh, I'm sorry. Past tense. You want past tense. Okay. Okay. चिन्ता मास्तु लट् समापयतु वर्तसे, वर्तेथे, वर्तद्वे, वर्ते, वर्तावहे, वर्तामहे. लङ् अवर्तत, अवर्तेताम्, अवर्तन्त, अवर्तताः, अवर्तेताम्, अवर्तद्वम्, अवर्ते, अवर्तावहि, अवर्तामहि. सम्यक् लट् लृट् लकारे लृट् is लृट् भविष्य. Okay. भविष्यत् कालः. वर्तते, वर्तिष्यते, वर्तिष्येते, वर्तिष्यन्ते, वर्तिष्यसे, वर्तिष्येते, वर्तिष्यद्वे, वर्तिष्ये, वर्तिष्यावहे, वर्तिष्यामहे. सम्यक्. अनन्तरं किं लोट् आत्मनेपदी लोट्. वर्ततां, वर्तेतां, वर्तन्तां, वर्तस्व, वर्तेतां, वर्तद्वां, वर्तेतां, वर्तत, वर्तस्व, वर्तेतां, वर्तेतां, वर्तद्वं, नो वर्तद्वं मास्तु. वर्तत, वर्तध्वमेव खलु वर्तध्वं संगच्छध्वं समर्थध्वं समानान् वर्तध्वं वर्तै, वर्तावहै, वर्तामहै. सम्यक्. सो एते चत्वारः लकाराः, तेषां स्मरणं अति सहायकरं भवति. अस्तु. अनन्तरं किम् अत्र किमपि वक्तुम् इच्छति वा सजीव महोदय? अत्र उपमन्युः ऋषेः दौम्यस्य अन्यतमः शिष्यः अवर्तत. अत्र के सन्धिकार्याणि करणीयाः? अत्र किमपि सन्धिकार्यं न कृतम्. सन्धिकार्यमेव न कृतं. किमर्थं न कृतम् इत्युक्ते अस्माकं साहाय्यार्थमेव. इदानीम् अस्माभिः सन्धिकार्यं करणीयं. कानि के सन्धयः? अत्र प्रथमः शब्दस्य उपमन्युः ऋषेः. अत्र विसर्गस्य पूर्ववर्णः उकारः, परवर्णः स्वरः अत्र. सो इकारः परवर्णः visarga drops. The visarga gets dropped. I'm sorry, Refa Deshaka Sandhi. Guru Brahma Sandhi. Guru Brahma Sandhi. So ataha Upamanyur Rishehe atra then Rishehe Dhaumyasya Visargasya Purvarnaha. Just tell the Sandhi. Mruduvanjanam. So Arjuna Uvaja Sandhi. ऋषेः दौम्यस्य नमो नमः. Oh, I'm sorry. एकारः अत्र ओके. धौम्यस्य मृदुवञ्जनं. So again पुनः गुरुर्ब्रह्म सन्धि रेफादेशः सन्धि एव. पुनः गुरुर्ब्रह्म रेफादेशः सन्धिः. ऋषेर्धौम्यस्य. So उपमन्युर् ऋषेर्धौम्यस्य
अन्यतमः शिष्यः अन्यतमः शिष्यः अत्र विसर्गस्य पूर्ववर्णः अकारः परवर्णः शकारः धौम्यस्य अन्यतमः तत्र सन्धि अस्ति वा नास्ति नास्ति अस्य हा? ओ अस्ति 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 पूर्ववर्णः अकारः परवर्णः अपि अकारः सो सुवर्ण सवर्णदीर्घसन्धि अतः अतः किं भवति अत्र दौर्मस्या अन्यतमः अन्यतमः शिष्यः अत्र शिष्यः शकारः तमः शिष्यः सकारः भवति सकारः शकारः भवति विकल्पेन विकल्पेन आमामां विकल्पेन अन्यतमः शिष्यः अन्यतमः शिष्यः सकारादेशसन्धिः सकारस्य अपि शकारादेशः भवति अन्यतमः शिष्यः and finally अकारः शिवोहं सन्धि शिवोहं सन्धि शिष्यो वर्तते शिष्यो वर्तते शिष्यो वर्तते I have a question, Jaykumar. For the first one, like Upamanyuhu Rushe, is it like Prakriti Bhava Sandhi? Like with that Prakriti Bhava? Prakriti Bhava Sandhi api asti khalu tatra. Prakriti Bhava Sandhi I don't know what the Paravarna is, but if it is Rushi, like Rukaraha asti chet, Visarga, like it will be the same. You don't have to do the Sandhi. Paravarna. Correct? What did you say? Sorry. So Paravarna. Atra Rikaraha asti. Paravarna Rikara asti. Prakriti Bhava Sandhi atra vartate khalu. So I don't know for sure. I was asking you, like, is it Prakriti Bhava? I think so. Upamanyuhu Rishehe. Prakriti Bhava eva tatra. Guruhu Rinath was Gurvarnath. Guru Rinath was what? Optional. Guru Rinath was Gurvarnath. So tatra vikalpena bhavati khalu. Vikalpena, optional, yeah. Prakriti Bhava decides whether Guna Sandhi happens or not, or Vriddhi Sandhi happens or not. Correct? Prakriti Bhava Sandhi applies first. If it decides not to apply, then whatever Sandhi happens should happen. So A becomes Ar, etc. So I was a little bit unclear about Prakriti Bhava Sandhi. Can you explain again, Jaykumar? It's confusing. Yeah, Prakriti Bhava. Yadi Paravarnaha Rikara asti. Purvavarnaha kim? So tatra padante vidyamanam akarah ikarah ukarah rikarah. Atra. So this means ayuguna r lug. So something like ak. Ak minus l. Ak minus l. You gave a, e, u, ru, all those. So yete varnaha yadi purva varnaha bhavati paravarnaha rikaraha bhavati chet atra prakriti bhavaha bhavitum arhati vikalpena ataha vasanta rituhu ekah shabda eva khalu vasanta rituhu अथवा ऋकारस्य रेफादेशः गुणसन्धिः भवति अतः वसन्तर्तुः अनन्तरम् अत्र पुनः एकं
अत्र नियमः अस्ति यत्र दीर्घवर्णः अस्ति पूर्ववर्णः तस्य ह्रस्वत्वं भवति राजा इति राज्य अतः राजऋषिः प्रकृतिभावसन्धिः अथवा राजर्षिः यदि प्रकृतिभावसन्धिः न भवति तर्हि गुणसन्धिः निश्चयेन भवति. So if prakriti-bhava does not happen, then guna-sandhi will happen. But you said precedence is always for prakriti-bhava sandhi, right? That's what I said. If prakriti-bhava does not happen, guna-sandhi will happen. Correct? I want prakriti-bhava But happen. under what conditions will it not happen? No, that is vivaksha. Optional. It's optional. Whatever you are writing a poem. You're writing a poem, so you can decide how you want to write it. Okay. So whether Rajarshi, you want it to be one word this way, or you want it to be Rajarshihi, Rajarishihi. Is there a difference between Rajarshi and Rajarshi? Sandhi is different. Sandhi is different. Another difference is there. Meter. Syllables. How many syllables? 4 syllables versus 3. 4 versus 3. 4 versus 3. Rajarishihi versus Rajarshi. Rajarshi. So very big difference. When you're writing a poem, it's a very big difference. Yeah. Understood. You have to fill in gap, yeah. Very big difference. So one makes it 9, another makes it 8. But you want 8 because you're writing an Anushtup Chanda. Yeah. So therefore, you may choose this one, Gunasandhi, instead of Prakriti Bhavasandhi. Correct? Yeah, I think Bhagavad Gita, there's a shloka in 4th chapter, right? Rajashayo Viduhu or something, right? Yeah, the 3rd chapter or 4th chapter, yeah. Vam Rajashraya Viduhu. So there is that the Sakalena Mahata. प्रथमः श्लोकः कः? 4थे अध्याये श्री भगवान् इमं विवस्वते योगं प्रोक्तवान् अहम् अप्रियं विवस्वान् मनवे प्राह मनुर्क्ष्वाकवे ब्रवीत् स एव अयं मया तेद्य एवं परम्परा प्रोक्तम् Antam, there's one more shloka which एवं परम्परा प्रोक्तम् इमं राजर्षयो विदुः इमं राजर्षयो विदुः अत्र किं सन्धिः गुणसन्धिः अस्तु. So Mohini, the question answered. Yeah, it is more clearer now because I wasn't clear about the purva varnas. So why? Okay. So tatra. So evameva. Ikarah, ikarah, ikarasya hrasvatvam stri rinam asti abhavat atra. Vadhu rinam vadhu. Dirghasya hrasvatvam vadhu rinam. Vikalpena bhavati atah vadhu rinam vad vrinam. Yan sandhi. Kimartam yan sandhi? U is replaced by va. उकारस्य वकारादेशः भवति. उकारस्य वकारादेशः अतः वद्व्रणम्. अस्तु, अवगतं खलु? प्रकृतिभावः. अत्र प्रकृतिभावः भवति वा न वा? आम् भवति. किमर्थं भवति? उकारः पूर्ववर्णः अस्ति. विसर्गः अत्र विसर्गः. I know because of visarga. Oh, I'm sorry. Visarga asti kalu. So visarga sandhi would be the choice. So you did a good job of confusing all of us. I was just actually it's clearer now. We know where it is. Yeah, because we can differentiate the. I was thinking prakriti bhava sandhi as a part of visarga sandhi. That's why. Now I realized you made a mistake. Then I said, okay, anyway, you're asking prakriti bhava, so I'll take you around. Come back and think. Because I was confused, thinking that it is part of visarga sandhi. But it's good because we missed reviewing prakriti bhavas. I was confused a little bit. Okay, right. Prakriti bhava sandhi. Because that was somehow we left it out. So अतः ऋषेः धौमस्य अन्यतमः शिष्यः अवर्तत. Let's write it down. One big word. So it'll become one
Because something was there across all words. वदतु उपमन्युः Upamanyur-rishe. उपमन्युर् Upamanyur rishe. Risher daumasya. Upamanyur risher daumasya. This is correct. उपमन्युर् ऋषेः. Okay. Rusher What's the other? Upamanyur. How do you do this? No, rishe. The You have after. to put feather on r, Yeah. right? Other on the, Huh? You have to put with the rikara with the you have to write rikara. So I think there's a problem. Like this. Yeah. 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 उपमन्युर् ऋषेः. No. The r also has to be there. on the roof. Like this. No, the On top of A feather on top of rikara. rikara. How you will have feather on top of car? Not this. Me should be upon that shakara. Upamanyur rishe. What happened? What's the problem? So Ra is Refa is you, right? You're. How do you write it? I mean, I don't remember ever. Isn't there another rule that if it's followed by another ra, something else happens? उपमन्युर् Rakaraha, not rakara. Last time we wrote Rajarshi with a feather on top of rikara. But Rajarshi is. Rajarshi. That's Or Gunasandhi. Right? Rajarshi. No, Rajarshi is Gunasandhi, man. This is not Gunasandhi. That's This is not Rajarshi and Rajarshi. Sunita. Yeah, but Sunita. Rajarshi is Gunasandhi. It is not. Yes, Jaikumar Mahadaya. Huh. There are two ways to write it, right? Rajarshi or Rajarshi. No, but that is this. There is a visarga here. There is no visarga there. This That's is Upamanyu. yeah, Upamanyuhu rishe, not Upamanyu. Upamanyu rishehe. that's Prakriti Bhava. That's why I said feather on rikara. Is that not correct? That's No, what you wrote. Yeah, this is correct. This is correct. Okay, that's what I said. Yeah, this is correct. Upamanyu rishehe. That's all. ऋषेर् धौम्यस्य उपमन्युर् ऋषेर् धौम्यस्य धौमस्यान्यतमः तमः शिष्यः शिष्यो वर्तते Sure. Becomes Sakaradesha becomes Sakara. पुनः वदतु. Tell me, Bhagya, what is it? Sakara becomes Sakara, right? Sish. Sakara becomes Sakara. Oh, not that Sha. Okay, yeah. No, the other one. Shiva, yeah. How is this? Yes. Upamanyuhu rishehe dhaumyasya धौम्यस्य अन्यतमः शिष्यः अवर्तत. साधु वा न वा? If they give this and ask us to break it, I will fail the exam. I think we can do it. We can do it. Agre gachamah. I think in Jagma Mahodaya, in this context, all the sandhis must be applied. Right? There's not vigalpena. We have to, right? Like this is in this order, we have to apply it. So it will become one big word, right? Satyam. So if you have to write it, it has to be completely applied. So if you read Bhashyam, this is how Bhashyam will be. Yeah. Shankara Bhashyam will be like this. Yeah. You got to keep on splitting. So here the Sandhi rule would be samasa, formation of a samasa. Huh? No, this is not. How are we applying? Like, is it a sentence?
you're making a sentence out of it, but is it one word, the whole thing? No, it's not Is it one word. sentence? Like, Is how the do we whole say thing one word? I don't know. We are writing it continuously, right? No, the whole thing is not one word. Whole thing is not one word. So it is a sentence. Yeah. Whole thing is not first. No. First, whole thing is not one word. Do you Not agree one or not? Yeah. Not one word. That means it's not a samasa. I was Sandhi doesn't mean it. See, yatra. What is the rule we studied for Sandhi? akshara, like letters are combined, right? सामीप्यम् आवश्यकम् Samipyam. And then pada, it could be Padanta. happen in Padanta. pada, upasarga, संहितैकपदे नित्या अनन्तरं upasarga dhatu, उपसर्गधातोः and then samasa, धातु नित्या धातु उपसर्गयोः and then in a sentence also it can happen if the words are together. धातु उपसर्गयोः नित्या समासे तु वाक्ये सा विवक्षाम् अपेक्षते. Like that we said, something like that we said. So I think vakyam, when it is sandhi is nityam in pada, but it doesn't make two padas into one pada, except when it is the upasarga, right? When it is a prefix. Prefix, of course, it's one word. So no, this is not one word. There is still many words, same number of words as the original sentence. Same So this number of is optional, right, Jaykumar Mahoday? This which is optional. And then if it is What we did now, like combining them into one, is optional. That's what we said. Nitya. We said Nitya. nitya. Why you are using the word nitya? I thought Vakyana vakya is optional. is optional, right? I'm confused. Vakya is optional. No, we have to. We have Upasarga to. and dhatu, it's always, it's not optional. Wait, No, wait. it is compulsory. Upasarga Yeah, dhatu. it is compulsory in Upasarga and Okay. No. So, In Samasa. it's optional when they say there, each sandhi comes with its own rule. Whether I must be optional or I must be nitya. Sandhi comes with its own rule. Okay. So there we say optional, but really speaking, the sandhi rule governs whether the sandhi is applied or not. Okay. That is why in this Visarga sandhi, I listed very clearly. What did I say? So optional. Look at that. 1 second. So only things that are optional here are this one, this jihva muliyaha and Upatmaniya. upamaniya sandhi. Okay. Nothing else is optional here. Bhagya, okay. yeah, we need to wake up to this reality. So far we had a nice ride. Huh? So we keep on typing in WhatsApp and all separate words. Very beautiful. Now suddenly everything joins like glue. Everything comes together, magnet. And so this is how Bhashyam is. Shankara's Bhashyam will be. You want to see Shankara's Bhashyam? Let's see if I Gita Press Srimad Bhagavatam. Okay. So it's Gita. They have made it simpler for us. Okay. They've also split. Okay, look. Bahulaya Achadita Viveka Prajnanam. So that is a samasa. Can you please share the screen, Jaykumar? Oh, sorry. Shamila. So Trigunya Vishaya Vedaha. Tvando Bhava. Sarveshu Vedokteshu Karmasu Yani Yani Saranistishti Uchyate Shruno. So Sarvatas. So like this, Bhashyam will be like this. This Bhashyam is actually, Shankara is making it easier somehow in this Bhagavad Gita Bhashyam. But some other places, you find long words. Find very long words. So especially, I think somehow it appears to me what to do, the way they write. If the sandhi has to form, it will form. You can't stop it. So, but it will get used to it since we are just learning. Anantaram, no, sandhi will just pop up. So whether the words are close by or far away, it doesn't matter to you because eyes are able to spot it. Yeah.
महोदय एकः प्रश्नः अस्ति लेखकस्य विवक्षया अपि भवेत् खलु तत्र का विवक्षा कस्य विवक्षा so if he wants to make सामीप्यं so गद्ये तु छन्दस् नास्ति इति मन्ये तु लेखकस्य विवक्षा अपि चिन्तयितुम् अर्हति खलु तत्र अत्र पश्यतु I found out that thing. चित्रं दृश्यते वा Okay, yeah, good. संहितैकपदे नित्या नित्या धातुपसर्गयोः नित्या समासे वाक्ये तु सा विवक्षाम् अपेक्षते करेक्ट Yeah. So in a vakya, वाक्ये तु सा विवक्षाम् अपेक्षते so you have no control over sandhi that happens in either a word or when dhatu combines with the upasarga or within a samasa but vakye vivaksham apakshate so what is the meaning of that Only in Vakya you can be optional. vakya is optional, right? I mean, it's up to you. that's what I'm saying vakye vivaksham apekshate but I just told you the vakya you have if there is optionality you can use the optionality that's all it is so the sandhi that has sorry please go ahead no yadi see tatra every sandhi comes with whether it is optional or not so guna sandhi not optional yan sandhi not optional vritti sandhi not optional savarna dirgha sandhi not optional cha asti chasti you have to say chasti you can't say it is a vakyam therefore I will say chasti you can't say that. But some optional sandhis are there like this which one Padmani and a few other optional sandhis are there so those are optional prakriti bhava is optional correct some optional sandhis are there purva rupa sandhi I don't think it was optional was it optional It's also optional, I think, to put that. yeah, it is optional. Purva Rupa Sandhi. You don't purva have rupa to sandhi vikalpa Agraha, putting agraha is optional. Agraha is optional, but Pururupa Sandhi is so atra pashadu purva rupa sandhi optional eva iti I have written down so Vikalpa. Okay. Padante vikalpa. vikalpa ekadesha it's optional so that seems to be optional so there are not that many optional sandhis so vakye sa vivaksham apekshate means so therefore it doesn't mean you can all these sandhis are optional otherwise the purpose of the sandhi will not be there And also in this example, Samipyam also has to be taken into account, right? samipyam tu eva samipyam nasti chet then there won't be any sandhi And also in this example, it became a vakya after everything is combined. Until then, it was separate. Yeah, right. It's all separate words until we combined everything, right? So sandhi has to be applied, right? yeah sandhi has to be applied and where the sandhi is not optional it has to be applied where But it is the first lesson you taught us that sandhi is samipyam is dependent on the speaker's or writer's intention. yeah samipyam so if I remove the samipyam sandhi is gone sandhi is not there question of sandhi doesn't arise So he rama atra agachyatu um, he rama atra agachyatu so he rama
Atra agachyatu. So there is no samipyam between Rama and agachyatu. Correct? Hey Rama, atra agachyatu. No samipyam. Right, but I can say atra agachyatu or atra agachyatu, right? Is that optional or not? Yeah, that is no, that is not optional. Savarna dirgha sandhi is not optional. But So doesn't if samipyam is there between atra and agachyatu, I mean, yeah, if samipyam is there between atra and agachyatu, savarna dirgha sandhi will apply. But that samipyam is dependent on how I say it, right? Or how I write. Correct. That is where your vivaksha is there. That is where your vivaksha will be. So if So we it depends say on the. atra agachyatu, we should always say atra agachyatu, not atra agachyatu. That's what I'm saying. Samipyam is there or not? Atra agachyatu. So you are emphasizing atra agachyatu. So then there is no samipyam. No samipyam, yeah. So it depends on how you are saying, who you are saying, etc., etc. If we Generally, speak without samipyam will be there. Sorry. Generally, samipyam will be there. So if we say So without that, we have to always say atra agachyatu, not atra agachyatu. Atra agachyatu. Atra agachyatu. No option. Correct. So in this example, the vivaksha would be where in the sentence we can say Upamanyuhu dhaumyasya. So instead of saying Rishehe dhaumyasya, you can reverse the words and those kind of things we can do, right? Dhaumyasya Rishehe. Can do all that. Dhaumyasya rishehe. Dhaumyasya rishehe. Is there a sandhi or not? It is the sandhi again, right? Saji wants to explain. Will be another sandhi. Okay, now tell me. Sandhi. Dhaumyasya rishehe. That's Ar. right. Guru sandhi. There's no escape. No escape. Yeah. But again, even in that case, it depends on how Saji says it, right? Dhaumyasya rishehe. Or Right? dhaumyasya. He can skip the samipyam in the way he says it, and then the sandhi becomes vikalpa. Yeah. Sandhi become. Sandhi not vikalpa. If samipyam is not there, there will not be any sandhi. It's not vikalpa. Samipyam is not there, there is no question of sandhi. Okay. But when you Samhitayam is the main requirement. There has to be close. Samipyam must be there for sandhi to take place. So Bhanu Mahodaya, are you talking about spoken Sanskrit or are you talking about written? When you're written, there is Samhita is always going to be there, right? In this context. No, not necessarily, right? So dhaumyasya rishehe. How can you just there is samipyam there. Like how can we separate that? When you write, you only write it one way, right? Yeah. So there is so he's just giving just a theoretical argument. Samipyam is decided by you. That's what he's saying. Decided by the speaker. Yeah. Writer. Samipyam is decided by the speaker or the writer. That is the allowance. That is the rule. Samhitayam. Oh, They I must see. be close. Samhitayam. If the two words are close to each other, sandhi will take place. If they are not close to each other, in certain contexts is possible, then sandhi will not occur. Not need not occur, will not occur. So in written context, it will always occur if it is not Depends optional. on how you write. If it depends on how you write it. You write one word and then if you write other word later in the second line, then there was no sandhi. Or put a dash in between. Put a dash in. Samipyam is there or not, you have to say. So if you want, the pause is indicated. How do you indicate pause? Comma. Semicolon. Put a comma and then that stops the sandhi. Dash. Seriously, how will we know? I mean, if it is written, how would we know? No, that written in most of the time sandhi will take place. Most of the time sandhi will take place. We won't know the samipyam unless it's spoken. Okay. Correct. Ah. Anya prashna santi va?
We have to look at our beautiful sentence. We took so much pains to write it. We should see it. I didn't finish. They wrote it down. Now our basic knowledge is in question. Upamanyur risher dhaumyasyanyatamah shishyo vartata. Oh my God. Excellent. Yes. That's the You agree. understand? The splitting is going to be a problem. Yes, Splitting is a problem. Venkataraman Mahodaya. big problem. We should know. Upamanyuh rishehe dhaumyasyanyatamah dhaumyasya. This When one you we see will do sun for and the homework. feathers, we know we have to split it. This So one we have to sentence guess. is enough for homework. So you have to guess that this is a Shashti, etc. Yeah, sometimes you have to. There may be multiple options, etc. See, let's finish a couple more sentences. Sandeep Mahodaya. तम आहूय एकदा गुरुः धौम्यः आदिशत् गाः सेवस्व. तम इत्युक्ते उपमन्युम् आहूय एकदा गुरुः धौम्यः आदिशत् गाः सेवस्व. त्वं गाः सेवस्व गवां सेवां कुरु इति गुरुः आदिशत्. तर्हि अत्र धातूनां प्रयोग आदिशत् गाः सेवस्व इत्युक्ते किम्? गाः इत्युक्ते गवां सेवां कुरु. गाः इत्युक्ते द्वितीया विभक्ति बहुवचन. प्रातिपदिकं किम्? गौ. गौ गौ वा गो वा? गो इति अस्ति. प्रातिपदिकं गो. प्रातिपदिकं गो. स्त्रीलिङ्गं गो इति. प्रथमा विभक्त्यां किम्? गौः गवाौ गावौ. क्षम्यतां. गौः गावौ गावः. गावः. गां गावौ गाः. गां गावौ गाः. अनन्तरं गवा गोभ्यां गोभ्यः गोभिः. गवे गोभ्यां गोभ्यः. गोः गोभ्यां गोभ्यः गोः. गवोः गवां. गवी गवोः गोषु. हे गौ हे गावौ हे गौ हे गावो हे गावः. सम्यक्. गो इति किञ्चित् क्लेशः अस्ति तत्र. स्त्रीलिङ्गं गो. सम्यक्. ओकारान्त पुल्लिङ्ग शब्दः. तथा स्त्रीलिङ्गे अपि अस्ति. स्त्रीलिङ्गे अपि समानानि रूपाणि प्रचलन्ति. एतत् स्त्रीलिङ्गं नास्ति वा? स्त्रीलिङ्गम् अपि अस्ति महोदय. उभय अपि अस्ति. पुल्लिङ्गम् अपि अस्ति स्त्रीलिङ्गम् अपि अस्ति. अस्ति. समानानि रूपाणि प्रचलन्ति महोदय. एवं वा? एवम्. आम्. अस्तु. समानरूपाणि? समानानि रूपाणि. ओ अस्तु सम्यक्. गाः किं करोतु? गाः सेवस्व. लोट् लकार अस्ति तत्र. मध्यम पुरुष एकवचनं. धातु सेवते. धातु न जानामि. सेव प्रायशः आत्मनेपदी धातु अस्ति. आत्मनेपदी धातु सेव. लोट् रूपाणि कानि? सर्वाणि रूपाणि. सेवतां सेवेतां सेवन्तां. सेवस्व सेवेथां सेवध्वं. सेवै सेवावहि सेवामहि. सेवावहै सेवामहै. सेवै सेवावहै सेवामहै. सम्यक्. अतः गाः सेवस्व. तमाहूय एकदा गुरुः धौम्यः आदिशत्. अत्र सन्धि यदि सन्धिकार्यं वयं कुर्मः चेत् तम् आहूय तत्र सन्धि नास्ति. योगमेव अस्ति. तमाहूय तदनन्तरं परवर्णः सन्धि अस्ति. तमाहूयेकदा. क्षम्यतां. वृद्धिसन्धि अस्ति. तम् आहूयै कदा.
कदा गुरुः कदा उकारान्त व अस्ति कद्वा कद्वार कद्वा गुरुः गुरुर्धौम्यः गुरुर्धौम्यः गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्धौम्य आदिशत तत्र लोपः भवति विसर्गस्य आ अस्ति आगार सन्देः नाम विसर्गसन्धि लोपसन्धि भवति अर्जुन उवाच अर्जुन उवाच आदिशत गाः सेवस्व गाः पुनः अत्र विसर्गात् परं विसर्गात् पूर्वम् अत्र गाः सेवस्व विसर्गात् पूर्वम् आकारान्तः अस्ति विसर्गात् परं कठोर व्यञ्जनम् अस्ति अतः तस्य लोपः भवति तर्हि गा सेवस्व सकारादेशः क्षम्यतां सकारादेशः भवति तर्हि गा सेवस्व इति निष्पन्नम् सम्यक् लिखामः कल्पेन किं तत्र तमाहूय गुरोः तमाहूय एकदा तमाहूयैकदा गुरुः धौम्यः आदिशत् गुरुर्धौम्य आदिशत् गाः सेवस्व गा सेवस्व आदिशत् कर्म तत्र पुनः एक सवर्ण दीर्घ संधि अपि अस्ति गौम्यादिशत् गौम्यादिशत् गौम्यः आदिशत् तत्र सवर्ण नास्ति विसर्गलोपः क्षम्यतां लोपः भवति पुनः न करणीयः पुनः न करणीयः सम्यक् अग्रे शारदा भगिनी गुरोः आज्ञा उपमन्युः गौसेवायां प्रावर्तत गुरोः आज्ञा उपमन्युः गौसेवायां प्रावर्तत गौसेवायां प्रावर्तत गुरो आज्ञा विसर्गसन्धि ओ प्लस आ रेफादेशः घरोराज्ञा आ प्लस ओ is it गुरोराज्ञा गुणसन्धिः गुणसन्धि आ प्लस वो गुरोराज्ञोपमन्युः आज्ञयोपमन्युः and either again this sakaradeshah गकार अस्ति गकार सम्यक् उपमन्यु गौसेवायां उपमन्युः गौसेवायां उपमन्युर्गोसेवायां प्रावर्तत सो इदानीमेव वयं दृष्टवन्तः प्रावर्तत इति किं तत्र प्रावर्तत इति किं विवरणं किं शारदा भगिनी it is low I think is it low प्रावर्तत कथं लङ् लकारः लङ् आत्मनेपदी लङ् प्रपूर्वक प्रावर्तत हा सम्यक् प्रावर्तत सम्यक्
गुरोः आज्ञया उपमन्युः गोसेवायां प्रावर्तत। गुरोः आज्ञया आज्ञयोपमन्युः उपमन्युः मन्युः गोसेवायां प्रावर्तत। मन्यु गोसेवायां प्रावर्तत। एतत् सम्यक् अस्ति वा? सेवायाम् is incorrect. Sorry. Sevayam. गुरोः आज्ञायां गुरोः now let's split. गुरोः आज्ञयोपमन्युः आज्ञयोपमन्युः. Then you have to guess. Now you have to really guess. Agnayopamanyuh. If this is a guna sandhi, we know. Then what gives you okaraha? Then akaraha plus ukaraha va, akaraha plus ukaraha. You have to guess. Then it has to be Ajnaya. There is no word called Ajnaya. It has to be Ajnaya. Then Tritiya, you know, Tritiya is there. Ajna. Akaranta Strilinga Pratipadikasya Tritiya Vibhakti Ekavachanam Ajnaya iti. Then you finalize Ajnaya Upamanyuhu. You finalize. And then Ko Sevayam Ityadi. Samyak. I need to practice a lot on Sunday, I think. I'm forgetting. I need to practice a lot, I think. Astu, Sudhinta Bhagini. Somebody got a jackpot. Look at that sentence. Oh my God. Vadat. Saha ahani gaha sevitva sayam guru gruham agatya upadhyayasya agratah sthitva tam avadanta. Tam? Avandata. Sorry. Tam avandata. Atra kriyapadani kani? Avandata. Avandata. Agatya. Sevitva agatya ityadi. Avandata. Tatrapi atmanepadi asti kalu? Avandata. Langat. Ahani. Ahani ityukte kim? Ahan. Ahan iti divas, daytime. Ahan. Nakaranta pulingam. Ahan iti. Ahan shabda. Aharnisham comes from the same ahan. Yeah. So ahan iti atra napumsakalingam asti. Nakaranta napumsakalingam. Divas. Divase. Sah divase in the daytime. Ahani. Gaha iti kim? Sunita Bhagini? Gaha iti vibhakti ka? Prathama vibhakti bahuvachan. Gaha sevitva. Saha sevitva. Saha is prathama vibhakti. How can gaha also be prathama vibhakti? Saha gaha sevitva. Having worshipped the cows, he. Titiya vibhakti. Dvitiya. So gauhu, gavau, gavaha, gam, gavau, gaha. Anantaram Guru Gruham Agatya Upadhyayasya teachers Agratah Sthitva Tam Avandata. Agratah Sandhikaryam karotu. Saha ahani. Sohani. So that's what we learned today. Sohani. Soham.
I'm trying to see if we can do. Soha. Sohani. Sohani. Gaha. Gaha sevitva. Sandhi. Gar sevitva. कस्य सन्धेः नाम किम्? सकारादेशे सन्धि नास्ति वा? गास् सेवित्वा खलु? Ga sevitva. Optional. Lopah. No. Optional वा? Sakaradesha sandhi. We didn't say it was optional, I think. Sakaradesha sandhi. It is optional. You said if it is shakara, sakara, or Sakara. shakara, it is optional. You said when we did in the class. Tata Suryah. I need to check that this is optional or not. Is it optional? No. No, I have to check it out. I have to see if this is optional. Okay. So for now, I'll assume it's not optional. Okay. So that's why, see, that is why I think, you know what? Om Sahana Vavatu Sahano Bhunaktu Saviryam Garvavahi Tejasvi Navaditamastu Mavidvishavai Om Shanti Shanti Shanti. Sometimes, so they're You did right, Shanti. I've written it down, Jay Kumarji. It says, Edi Paravarnaha Sha Sa Santi Chet, Sandhi becomes optional. You gave example of Shanti Shanti Shantihi, and you said you can write both ways. Vikalpena, you can write Shantihi Shantihi, but Shanti Shanti is the thing. And then you almost, yeah, that was the next one. It could, I think it's Vikalpa. For writing you, it is Vikalpa, I think. For saying you, would have to say Shanti. But saying together. Wrote it down like that. I don't know. Correct. Pronunciation, you have to say it as though it is. Pronunciation won't change. Only the way you write will change. Okay. So we'll assume it is Vikalpa option. I'll confirm and let you know. Okay. I need to find the sutra, etc. Astu. Anantaram? So ga sevitva. Sayam guru gruham. So that is optional. Ga sevitva optional. Anantaram? Sayam guru gruham. Sayam guru gruham. किमपि सन्धि अस्ति वा तत्र? Nasti. गृहमागत्य. Gruhamagatya. That's not sandhi. Amagatya. Next, Sunita. Upadhyayasya. Wait a minute. Agatya and Upadhyayasya. Is there a sandhi or not? Agatya. Yeah, there is. Kim tatra? Gunasandhi. Gunasandhi. Yeah. Okaraha. So Padhya. Agatyopadhyayasya. Shamita. Agatyopadhyayasya. Agatyopadhyayasya. Anantaram? Agatyopadhyayasyagrataha. Yagrataha. Anantaram? Agrataha stitva. Sakaradesha sandhi. Stitva. Okay. Tam. Tamavandata. Tamavandata. Let's check now. So this is wrong. Guru. Something is wrong here. Gruham. Gruham. Guru Gruham. Sorry, Guru Gruham. Gurur Gruham va? Guru Gruham. Guru Gruham. Guru Gruham Agatya. Agatya
उपाध्या अत्र क्लेशः अस्ति Yes. Yeah. उपाध्यायस्याग्रतः स्थित्वा Again, that's tam. optional, right, Jaykumarji? It can be optional there. So we are assuming this is optional right now. This is optional. Stitva. Agratah stitva optional sandhi. Tam avandata. Tam avandata sandhi asti va? Sandheha nama kim? Sunita? Sandhi nasti. Sandhi nasti atra. Kimartam sandhi nasti? Because it's just a yoga, no sandhi. Sandhi. Makaraha. Akaraha. And akara becomes No sir. It appears like this. Astu. Astu. Sadhya kim kritam asmabhi? confusion bahut krita. विसर्ग संदेहे सिंहावलोकनम अस्माभिः कृतम् अनन्तरं एकां कथां पठितुम् इष्टवन्तः किन्तु कथायां वाक्यत्रयमपि कर्तुं न शक्तवन्तः अग्रे पठामः so now you get an idea so I want you to get an idea visarga sandhi and other sandhis how it works अत्र वाक्ये सर्वेषां स्वरसन्धीनाम् अथवा तथा विसर्गसन्धीनां कार्याणि कृतवन्तः वयम् अतः इदानीम् अग्रे हल् सन्धि एव अवशिष्यते only sandhi left is hal sandhi which comes in the next course according to Samskrita Bharati. I think it comes only in Shiksha. It doesn't come here. But I think now we have a good grasp of Swar Sandhi and Sarga Sandhi. So a couple of times if we practice, I think we will get better. So maybe that's the homework. So 10 sentences do all the Sandhis. That's very easy actually. Once you get a hang of it, you'll simply write it down. Yetam katam rachitavan saha chaturah. When we ordered it together, Jaykumarji, Huh? when we ordered it together itself, it was so difficult. Didn't you see? Community effort. Yeah, it was like we all combined our heads. Yeah, that I had. Oh, you all can get together and do your homework. That's okay. I gave you that. Please do that. Oh, nice. Nice. Do get together and do your homework. That also is okay. I think that would be good. I think that session, Prayah, Sandeep Mahodaya, if he is available, maybe, or Hayavad Mahodaya, Sajib, any of you, doesn't matter. This is just a recap. So all of you can meet Prayah. Yada Kadapi. Yeah, This Katha, this is 2 pages. And this you can finish and keep writing. 2 pages. Very good exercise. So this is RSS D2P2. Page number 410. Page 410. I think whoever wrote this katha has put in a lot of thought to put the words in such a way to make us think. Now, this is not meant for a Visarga Sandhi exercise. It just occurred to me, I read it and I said, okay, let's use it for Visarga Sandhi. That's all. Oh. They didn't. This comes under Atmanepadi. See, this is Avandata, Pravartata. So, tatra Atmanepadi Rupanam Pataha Asti tatra. Lang Lakaraha, Lot Lakara. So, it just came there. Sevasva. Atmanepadi Lot. So, that was the context. Not really Sandhi. Oh, okay. Astu, idanim samapayamaha. समयः कः तत्र अयवद् महोदय किं महोदय समयः कः समयः 10:08 रात्रौ अत्र रात्रौ इत्युक्ते अत्र गुरुवासरे आम् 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 अत्र तु we are ahead of you we are always ahead of you अत्र तु किं तत्र अत्र
न आगच्छति फ्रैडे शुक्रवासर I don't know. बुधवासरः वा शुक्रवासरे no not बुधवासरे शुक्रवासरे शुक्रः Shukra also can take us for a spin. That is why this happens sometimes. अस्तु एका सूचना अहं चिन्तयामि विसर्गसन्धिः अपि परिचयस्तरे नास्ति इति पुस्तके तु विसर्गसन्धिविषये किमपि न आसीत् परिचयः इति पुस्तके अस्ति भोः विसर्गसन्धिः अस्ति There is a note on it. 2 pages so तत्र विसर्गसन्धिः अस्ति ओ एवं so that's why I debated whether to finish it or not finish it इत्यादि अहं किञ्चित् चर्चां कृतवान् and I said let's finish it I don't want to leave it hanging in between so that's why I also was a bit concerned so तत्र चतुर्थे पाठे अस्ति अवध महोदय अस्तु महोदय चतुष्सप्ततिः पृष्ठे सर्गसन्धिः अस्ति अस्तु समापयामः ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते ओम शांति शांति शांतिः हरिः ओम श्री गुरुभ्यो नमः हरिः ओम पास करोतु।